harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madita saludna. Andorang sutapuka parminggota martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matu hata di bagasan las niroha marende mahita sian buku ende nomor 565 ayat sada rodi ayat tolu. Amin.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mempal langit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama dituhani, mar guru tu sandok lomoni rohana, mar pabuehon parbue mar hite-hite salut ulau nadenggan, oleh hamuma Jahoba mar hite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami paresi rohana sumurung, sai togehon ma hami tu anakmu, asa ibana napuna hami, lehon ma di hami hapor siaun nasitong, asa holako sabbing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akana di hasianganon, ai holakodo haposan dohot hapurusan, sai asiroham, patuduhon tuhami dalam tuhatuaon asa jupak kami, asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasiahon dung Trinitatis Sadarion, ima sian Matius bidu onom ayat 25. Alani ido ubahen na hudok tu hamuna, unang hosohon hamu hosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna parsari-sari parabiton, da umarga hosa sian si panganon, da umangat daging sian parebiton, ima saatna atong ramak ngindo gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin.
Tato potima dosata nagodangi dijoloni Tuhan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho, saya mar pangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asiniroham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomo dorhaku mida hamatian ni parjahat. Nalomo dorhaku mina hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani dibata turpuk epistel di minggu pasiahon dung Trinitatis Sadarion. Ima sian buku parjamita sian si Salomo. Bidu tolu memuka sian ayat 10 sada rodi ayat 15. Markati sorin mahita manjahasa. Alai anggo ibana denggando salhut nai dibahen ditiki hal hetanna
ditopahon do uhud roha hanguluan saleleng-leleng na tubagasan roha nasida. Holan naso dapot julmai sulikiton na jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujung. Akup ni tahe manang ise jolma namangan dohot na minum dohot marina nagdenggan marhite sian ulaun na si leon-leon ni debata do nangi. Ayat 15 rap mita menjaha manang ahan na masa nuaeng na mundung masa dui jala manang ahan na masa sogope na undung masa dui di Nairobi ay diulah debata do manguludui naung salpui ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Taha tidakon ma hapor siautai songonat hina tindakon ni dongata sahapor siaun di sandok portebion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo nasah tudosan natu mompal langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadei iman di tumbuhan ni Semaria naga begabean sianton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon nabernit di panghukuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua turu dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon amanaik surgo lahu dul siamun di bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dasani disima ibana paima mulak sogot tanoon manghukumi halak na mangulu dot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan alak Kristen akan nabadia dohot diasani dosa dohot dihatain na mandok namulak mangulu sogot daging nalak naung mate dohot dihangluan nasora suda. Amin. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 6 Agustus 2020 Partangyangan Week Rabu tanggal 1 Agustus 2020 pukul 10 sia WIB
Sada, Wik Rawamangun Sada, dibagas ni keluarga Saud Pardede Boru Sihombing, Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7 Rawamangun. 2. Wik Kelapa Gading, dibagas ni keluarga Nyonya Simatupang, Ruli Boru Huta Barat, Jalan Serimpi nomor 3 Kelapa Gading Timur. Wik Gangkana, dibagas ni keluarga Nyonya Pasaribu Boru Sihombing, Gangkana, RT 08 RW 015 Pisangan. 4. Wik Utan Kayu Kayu Manis, dibagas ni keluarga M Tampu Bolon Boru Sirait, Jalan Manco Kerton Raya 3 nomor 12 RT 02 13 Utan Kayu Selatan. 5. Wik Penggilingan, dibagas ni keluarga Rajamin Sitanggang Boru Sinurat, Jalan Anggrek Raya Sada, RT 010 RW 06 nomor 22 Cakung. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 6 Agustus 2020 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado Padidion Nabadia tu poso-poso torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia opat halak bawa. Donor darah, Minggu tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 WIB selesai sampai dengan selesai seksi kesehatan Diakonia HKBP Rawamangun Rapdot PMI DKI Jakarta Patupa donor darah maringanan di ruang Lukas Dohot Timoteus. Lomba Parheheon Naposobulung, Panitia Parheheon Naposobulung HKBP Rawamangun 2020 mengundang Sude Naposobulung naung marumur 10 pitu tau tukijang jalanunga maka tidak kon haporseaon lau berpartisipasi madohoti lomba 5 sada basket 2 futsal 3 cerdas cermat Alkitab 4 vokal grup antar week. Pendaftaran dohot info lebih lanjut Boima menghubungi kontak person sesuai lomba na adong di poster manang Instagram @NHKBP Rawamangun. Anggiat madenggan sude mardalan akka kegiatane laho pasangap goarni tuhatta. Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Rabu dan Kamis tanggal 9 sampai dengan tanggal 10 Agustus 2023 maringanan di Grand Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKBP Distrik 8 Jakarta. Padita Resort, Pendeta Banner Siburian MTH, Situa Insinyur Junifer Panjaitan mewakili Sintua, Do Insinyur James Arifin Sianipar mewakili Ruas HKBP Rawamangun diundang do madohoti sinode. Rapat Pendeta HKBP Distrik 8 Jakarta. Kamis sampai Jumat tanggal 10 sampai dengan 11 Agustus 2023 maringanan di Grand Forest Hotel Bogor di Patupado Rapot Padita CHKBP Distrik 8 Jakarta. Sude Padita HKBP Rawamangun madohoti rapoti. Seminar Kesehatan Sabtu tanggal 10 Agustus 2020 pukul sia WIB maringanan di gereja di Patupado Seminar Kesehatan khususna tuak remaja do Naposobulung HKBP Rawamangun dohot tema ima nafsa seks bebas dohot HIV AIDS. Sude remaja do Naposobulung ni Huriata Radema madohoti seminari. Titing nanaeng marbagas, titing parjolo dohot paduaon. Naeng majalo pasu-pasu parbagasum ma Martin Leonardus Nicholas Verbeets, ruas ni GKIN Nederland, anak ni Amata Hermanus Henricus Cornelis Verbeets, tubuh ni Nata Johanna Maria Wilhelmina Wour, dohot Orwana Ion Gerdina Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kapil Polri, Boru ni Amata Gopul Pardomuan Panjaitan,
tubuni nata Heslinda boru na 70. Pamasuk-masukan hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 pukul 10.30 di Gereja HKBP Rawamangun. Titing paduaon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Timothy Sintong, Marulam Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kapungabon, anak ni Amata, Junggu Harungguan Sitorus, tubuh ni Nata, Ria Mira Boru Sitohang, Dohot Orwana, Angela Rebecca Tiur Marina Sintauli Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Resort Menteng Jakarta, Boru ni Amata Jimmy Bon Hutagalung, tubuh ni Nata Sintua Novida Griselda Boru Simajuntak. Pamasuk-masukan hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 di Gereja HKBP Resort Menteng Jakarta. Tuatama nama masuk-masu nasida gawe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlumowi ma di joloni tuhata. Namoding nadi hari Senin tanggal 31 Juli 2020 nunga jubolo moding sahalak ama Rofri Haposan Tambunan umur 45 tahun hinabaluan ni Nata Referin Burus Simajuntak, alamat Jalan Sambiloto 1 nomor 7 RT 10 RW 06 Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Kemudian hari Rabu tanggal 2 Agustus 2020 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhat tamana mangaleon gogo dohot pangapulion tu keluarga na Marsita onone. Pilihan dohot aka udut-udut boa tajahama di harotas titing naung di paradi ni huriatta. Di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta baen sangap di goarna. Songonima titing di huriatta minggu sadarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata na bongot tu bagas joroni Tuhata sadarion. Sunguni nang namar minggu di tonga-tonga niaka bagas nabi lewat live streaming. Selamat hari Minggu, shalom dihita saluna. Barita nauli mamakulingi hita di minggu na pinarbadian itu hataon. Imana tersurat di Matius bidu 14 ayat 10 tulu rodi 20 sada. Ujaha marihita songonom mahatana. Alai ubegi borhat ma Jesus yani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi ubegi na torop mardalan turma nasidasian akkahutai maddapoton ibana. Dungro Jesus yani di dama halak matsai torop jadi asi marohana midana sida di pamalum ma akkana marsahid di nasida. Alai maryak botari didapat tosisian nama ibana akanin nama. Halongonat dodison. Jalan nabut ne mari pamuli manatoropi. Asalau nasida tuak kahuta manuhor si panganon. Alai duduk Yesus matu nasida. Dang polalaho nasida. Lehon hamu manasida mangan. Dungi Roma hatana sida. Hola 5 roti doho 2 dekke sabing do hupeop hamidison. Alainin nama buan hamu may tuau. Dungi didokon mana torpi hudul diduhut. Ditiyok maroti na 5 dohot dekke na 2. Manaili may ibana tugijang lauh mamasu-masu dibagi maroti i di parleho matuak kasisianna asa nasida mangalehot tunatoropi. Jadi mangam masalu na jadi busur bema. Dungi di papungo maaka iba-iba na lubi i gok 12 apang. Alayang gotorop ni bauwa na mangani arga 5.000 dong. So padohot akka paropuan dohot dakdanak. Ola nima sahana. Hamunaka damang dainang hahanggi pinaribot di bagasan goran itu hatta. Tema ni mingguta sadario di ma si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Di parade do narikok dihita. Nangso talului sa sitong nganungaradi di bahen debata. Molotiki marsikola minggu hita, say maloro guru sekolah minggu madok, sari hari ma debata manoppa zolma. Ima hari perpudi, dukon zolo sikop sudi ditoppa, narikok di zolmai.
Lapatan na ngarari sudi di toppa di batazu mulu, dungipe di toppa musezolmai, diari parpudi, patuduhon, dangadong besa sitonga naso di paradi di batahian, narikot dihita jolma. Tagar rode batamadok tu si Abraham, ali Abraham, boam manak komisi Isak tudolohan, pelehom maibana tuau. Natape berjuang, bergumul, marukilibana, alai pada hirra borhak duibana tuduluhi. Di paradi masuban, di paradi dohok raut, dohok musesi Isak madok, ali amang, ngarade besoban, api dohok raut, di dia do biru-biru, si pelehonotai. Buhama paklalan si Abraham mabigi. Alai dung di pasahat si Abraham naik pelehonon na si Isak dingidok jauh bama Abraham unang lalu tangammu tu si Isak ay nunga huparadi biru-biru laho pelehonommu idama nunga dong di si biru-biru narais dihawi laho pelehonon. Nungari paradi di bata, nariko nang di si Abraham laho pelehonon. Di Tikimaporus si Hagar dohok si Ismail. Dunginang nang matene mas Ismail di halongonan aladang-aladong aek sinumon. Pola tumatangis si Hagar marnida si Ismail ala ni hacitna molo iko berengon na mate di julun ni si malolong na di bayani do si Hagar matumagom mau padaw unang apalah hacit si tutuhui da parmate ni anak koki hape tagan siding diri ni si Hagar dipuka de batado nang aek tabar sian halongonani siap betui radi dibahid de bata diban dingolutope hamwa kadamang doh dai nang sasitong nganunga radi di paradi de bata akan nariko dihita agape iko luluata, iko borhat dita mangalaka. Mulai dokon penginjil rupani garia kapidong namar tonga-tonga langit di sarihod debata. Alai dang songgop buti nang akaburungi di sarangna ikon hehe duibana, ikon habang duibana, ikon terbang duibana. Mangalului si panganon na pinarade ni debata. Hamunak kadamang dohok dainang di jolo ni turpuk tao melotazaha. Ima naro si Herodias laho mamisikon ulun si Johannes Padidi. Hobar tuboruna na mangido asa bahenon na si mazuzung ni si Johannes Padidi di talam. Songon hadiah ulang tahun na may saunari. Nungamate si Johannes Padidi. Alani dangolo Tuhan Yesus madapot tot peristuai dang nasobarani bana alai dangolo Yesus menempatkan dirinya sebagai polemik untuk banyak orang. Padua hod dangolo ibana mengurus akahamatea tarlobi si anak kana mangulu. Di bahanido didapat tonibana magumudang akana mangulu na mangalulu ibana na madapot tonibana laho marjalo akahama malum ni sahid dohot si panganon sian tuhata Tuhan Yesus.
Ima konteks ni tuluk buktao. Rona torop mangalului bana. Roak kana torop mangido hama malum ni sahid. Suang ledohot akasi panganon di nasida. Mernidai malengleng ma rohana, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Oma perzulu zuzu sial debatatu hita merhiti tuluk bukon. Manguru dope pakelalaan mernida akadongan manangdang. Atau jangan-jangan sudah banyak orang yang mati rasa melihat pergumulan sesama dalam kehidupan ini. Alayang go Yesus diazari dohita asa mangulu pakilalaan rohanara makilala sumarihon aka narikot di Nahumalia. Alay taide mazoa muakada mang nakaring sesya ni ahay dok tutuhan Yesus. Suruma mulak akan atoropi. Memang mulu 5.000 torop ni halak jalai dok dang dietong depedisi akka boru-boru doh dak danak. Jangan-jangan jumlahnya ini sebetulnya 15.000 orang. Mulu nuaing rupani sada ama dibuat dok sada inata 10.000. Mulai buat sada be anak konna 15.000. Mulu doh depe na merbaju mabuan hamlet na lebih 20.000. Alani sasi tonga rasional do nanga kasih siari madok pamuli mamula ma akan atoropi. Yesus mau berkata murid ini hanya merasa pintar, tetapi tidak pintar merasakan. Dan ini juga sering menjadi pergumulan kita. Begitu banyak orang merasa pintar dalam kehidupan ini, tapi sedikit yang pintar merasakan apa yang dirasakan oleh sesamanya. Dungidok Yesus ma tunasida unang ma lehon hamu manasida mangan. Dangolo Yesus paulakon nasida tangan kosong. Alay dukot di pasahat ng akahamamalum ni sahid di parade ng sipanganon di nasida. Jujur ni batatu hita marhite-hite temaon nang suan tu baga sarrohat tapangatusion na baru taringat tu sipanganon do sinumon. Dada holan idahan nai, doho jagal nai, narikot, alay na rumikot di balik ni idahat doho jagali, ima de bata marhuaso. Mangalehos si panganon dihita akan na prosea di ibana. Hamunak kadamang doho dainang mulutazaha zolo Johannes di biduonom ayat sia. Di sini kita melihat ternyata ada 5 roti dan 2 ikan itu justru ada di tangan anak-anak. Di tangan tidak dana hiro HP sasitonga 5 roti dohot 2 deke. Tadi kalau kita perbandingkan dengan anak Herodias, anaknya itu dia meminta agar Herodes memberikan kepala Yohanes ditalam. Tetapi anak ini berbeda, dia memiliki 5 roti dan 2 ikan untuk diberi. Inilah 2 sikap yang sangat berbeda. Anak Herodias minta jatah kepala
Yohanes pula, tapi di sini anak itu memiliki 5 roti 2 ikan untuk diberi. Jadi suatu sipata mek rohata kaama ina na tua-tua dan sia pungo-pungon, ternyata zuk do dewata mamakke nani tangannya kada danahina zuk gabi si panganut dihita. Sumber makanan di sini ada di tangan anak-anak. Anak-anak ini memiliki cara pandang untuk memberi, tapi anak Herodias untuk menarik bagi dirinya sendiri. Nang gabe poda nama cerga nang dihita di son anak dana na diaya Sion, asa gabe kada dana naolo berbagi sian hame metotta anak kotai. Alai bihama bainotta mangazari dak danak sian mehmet memiliki rasa berbagi share. Kalau ayah ibunya, opungnya juga tidak mau berbagi dalam kehidupan ini. Selo jahita mangazar-azari, akka remaja na poso sekolah minggu, oloh mangaliat da, bagi-bagi tuang gimida, lehot tibotomida, alay ganupari, opung nga, bapak nga, inong nga di bereng, dakya olo mangalehot tunabaruna, dohot tunatulang. Behama dak danak marnidai dangbui masuk tu bagasar rohani. Ketika meta sekolah minggu ihuta ada juga lagu yang sesat yang secara tidak langsung mengajari anak-anak untuk tidak mau berbagi. Sada dua tolu mire mire do. Adongan non kueku dang huleako. Mulai anak-anak ini dinyanyikan oleh sebagian besar anak-anak di desa. Alai do among nga mulai nembangi do rotim sotung iliako sotung gabi maleho da dudu perjulu ho mangan. Jadi sedia jari-jari me rupane. Au sadiri mehet depe wingot-ingot do edel. Sada dua tolu mire-mire do. Adongan non kueku dang huleako. Lama-lama terukirlah itu dalam hatinya. Jadi mulo-mulo akan nakotan waeng nang pejabat. Nang pemenezer tong si holi mangging, jangan salahkan mereka. Jangan-jangan itu masih buah pengajaran dari ayahnya, ibunya, opungnya, neneknya. Lalu itu Tuhan akan oposo, nang sukses, nang akakebi pejabat, nang gabi pengusaha, naung gabi ka manager melulung di bagi hamu hatan itu hata siat danahon na maniop 2 roti do 2 deke dipakai di Tuhan Yesus laho mangaleho mangan 5.000 nang gabi dausan hita ka pangalaho na soolo berbagi di tonga-tonga ning uluta. Tuhan mau memanggil setiap anak-anak Tuhan move from the church as a receiver to be the church as a giver. Iko morot hita akayan akon itu hata. Sian pangatusion huria kana prosea nagirgir holam mazalo gabe si pangalean lububi tuhar rajaon ni debata. Anak-anak di sini mensubsidi orang-orang dewasa. Anak sekolah minggu dalam teks ini mensubsidi orang banyak. Oleh karena itu sebetulnya kita harus mempersiapkan sungguh-sungguh anak-anak kita. Tersongon akan kona terdidionan non. Piga halak terdidi sedarion. Minimal 4 tamu ikon sungguh-sungguh mengajari kada danahon.
asa gabi anak kon natakas situtu olo merbagi. Anak kon itu hatta na mangoloy bana di sadop panggul miton ni nguluta. Hamunak kadamang doh dainang duksude mangan 5.000 halak bawa. Nian adong deson semacam marginalisasi akka paropua dohot dak dana. Nak pelaci isorohannya kaina do dak dana nauzui dui. Anggon waeng nunga be mitra yang sepadan akka ama dohot ina. Atik pe ikut zaman tonot tado ternyata di zaman digital di kota masih banyak dampak pengaruh adat yang menganggap tidak penting perempuan dalam keluarga. Darong dope sia tongat-tongat tamlo suadong bawa tubuh ni parumeta gawe sip-sip hita lau tu hitan buat masadanari na parumekku asadong gawe pahopukku hadua. Bukankah kalau tidak ada kebetulan buah rahim perempuan anaknya lalu suaminya meninggal, parumennya dipulangkan ke Bunapasugit. Anggoy raw mangun na seunang berong nasokon niya te. Ipaulak parumen nay mula maho tu hutam. Seolah-olah relasi keluarga hanya ditentukan apakah ada anak atau tidak ada. Dangadong bete raw mangun ni. Seunang biadong be. Jalahamu akaina mulalong parumemu kebetulan hol dang pitor di basa-basa di bata danak tuibana anak konna gawe pahopum dokon nang songo sirut doho sinaumi. Tonggo parumemu sahatuna mati bana. Ai ido gunana barita nauli hatan debata diha Kristen nonon manirai sikapta ala sudena mahita rap yang nakon ni debata lubobi di joluni tuhata hamunak kadamang dohot dainang duksun la 5.000 halak mangan rap dohot akka ama ina dohot danak lobi do pemuse 12 bakul 12 harajangay. Malapatan niyon. Sudah sisian ni Tuhan Yesus gok 12. Lapatan natuk sohyado sudah denggabasan debata. Jalagok nang akasisiani muse gabe bohini Jehovah lahu maju akan naprosea di portibion. Naolo pasubukod dirina gabi anak konni tuhatay. Alay tutu molodung dilehot debata hita si panganon dohot sinumon molotajahan akaring di episteli dohot di 5 Musa walu sotung gabe lupa ho di debata ala naung bosur ho marhite-hite si panganon. Memang jok do tike malai hita ingot do hita tu debata. Alai torop sosadia do tong zolma dung bosur, dung butong, dung sukses, dung perpangkat, dung perjabatan lupa di debata nama ngalehoni tu ibana. Menurut jahajo 5 Musa bidua non ayat 10 sotung gabe dulu pahoko debata ia dung bosur ho marhite-hite si pangan. Alai di sisi nasing tada natutu tarajumi silehon-lehon ni debataro si pangano do sinumon tada natakasi tamadok mauliata tu debata marhite-hite si pangano ni mulai matakas akka hurian itu hatta patuduhon hamauliaten na marhite-hite na mangan
dak pola guddesan. Tabo toro tehela batan di guddesan do penuang di Rawamangunon. Diojat siubenne. Iban na meladong antri makan, melogodang jol madipuri na sumangan, pasti na magudak kuda mabuat si panganon akan di Zulu. HP dang sudah dipangan, dungi dia bolokon. Kalau di kota, saya kira ini tidak relevan lagi. Apalagi akan nama malastiki. Dak kubo tarong gota yamata mabang ada di plastik mulo merpesta. Adang ko rasa ada dua teh. Alay biasa na memang nang jo haci rohanya kaina setumorok behapu wakaina mabuana ka plastik. Di sesehari na mulo paju pahitai pesta dengkat do patuduhon yak kaina tas munai jo tupad di ta ahisina. Anggo hurian ni Rawamangun dak pola be mabuat plastik betu pesta kawa inangate. Molo tarajumi do silehon-lehon ni debata. Di pola ni Raja Salomo bidde 30 ayat 15 idok dua do anak nilita. Molo dung mangocok muda ribana nasoheadi boto om madok sai. Sai terus malokoton mangocok mudar ni zolma. Sari hari ma perdabuna sampai jolo subuh be diocok ribana mudari las ima perdabuna ima persegana. Oleh karena itu yang gemar terlalu kenyang, membiarkan orang lain tidak makan, sesungguhnya ini tidak memiliki rasa bersyukur kepada Tuhan dan itu harus berubah. Jadi relevabe istilah dari hutate madok mokus mulani mok. Memang di hutanami di mulani molo mok odo na sejahtera, odo na toho. Odo pangarato na luar biasa. Mula mulak pangarato, aun pengalamak ko ribeon. Nian berubah me lama-lama. Ale mulong dong pangarato tetangga, sejojo di rokon akan tutuai. Bepuang, hola si belga butuha. Anak kunisan. Ipasu-pasu Tuhan na sida, belga-belga aka butuhana. Habis sebino tebang namar sahib dibutuhane. Hola si belga butuh belga inna rupanya. Hape dang ibe anggo nuai. Ay molo belga penang siwion diba mamok mokur pani. Ba to holo nang sedalan si tunggu nang dipanganon bulutok sonya kesuku-suku nang ditongani ngulutta si ganupare. Hurian itu hatta nang urat jolo tu bagasan ate-ateta si lehon-lehoni sinu moni si debatadwe. Jadi kita waktu makan, waktu minum kita melihat Tuhan ada di balik makanan dan minuman sehingga kita makan secukupnya, makan tidak berlebihan, makan menyediakan apa yang penting bagi orang lain sebagai pertanda kita memiliki solidaritas bersama agar orang lain juga makan bersama-sama dengan kita. Di pada ude batama san hitaka haraparon melorong san hamunak kadamang dok dainang kahahanggiku na sodapok mangan na sodapok minum asirohane Tuhan di pasu-pasu maka ulaun gaibe na niula sinur akan pinahan dapat akka jabatan di pasu-pasu Tuhan ang akka perkarejuan muna nang hamuna mabon na toraspe khusus Tuhamu naing surat tu bagasan rohamuna dana namaniop 5 roti doho 2 dekei tahirim opak dana natar didion bagian tidak dana namaniop roti omme haduan doho namaniop dekeon
Tuhan tama mamasu-masu mertang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami tuho ali Tuhan. Nang mga lehon jala pabagat som pangatusion haporseon na baru dihami mangatusi dohot mga lapati si panganod dohot sinumon dada holan material sabing alay si lehon-lehon ni debatadui muluhudul hami Tuhan lahomangan dohot lahominum naing ingot kami bahwa hodom wal ninasa si panganod dohot sinumoni tukso pulut rohanami mangatto ni sojolo madok mauliate tuho tukso pulut rohanami makasagatton akasi panganod sinumon basa-basa perbue ni naniula akaulaon pangkat dohot jabatan sojolo husobahami ho Tuhan madok mauliate di tonga-tonga ni harazom. Mauliate ho Tuhan molilihoko di hami padayan si pangabas nabuy makilala si panganon gabi adong di hami roha menait si panganon ni tubagasan daging nami. Ay boha matutumolo so dilihoko di hami padayan tukswadong nabuhi panganon nami. Di bahini mauliate ma di pasu-pasu hosu di akkaulaw nami. Pasu-pasu akka naniula, akka parhauma, akka parusaha, akka parkarezo, akka ragam profesi di tonga-tonga ni zaman perkotaan. Ima hauma nami di tonga-tonga ni zamanon. Siadi rohami mangat dohok minum ala di pasu-pasu hoi saluhu nali Tuhan. Dada dohonon nami ala ni usaho, ala ni gugu doho ala ni malo. Ay gudang-gunang di Jakarta di Indonesia on akan malo doho na bisuk na mga sahon hamalon na do habisuhon na tupa dakpitor dilihok ko pasu-pasu. Alay dada na maddo nasulehonom mo. Alay asa gabi di patujolo do akka asneroham do dengan ni basam disadok panggulmiton ni nguluna. Ali Tuhan nunga di pamalupo natorop naro magdapat toko hami pe pamalum marohanami dohot ati-ati nami gano. Nung nga nilihok ko mga dohot minum 5,000 akan natorok bawa sopadohot paropuan rodi akadadanak. Sudi mahami Tuhan ris pasu-pasu di si panganod dohot sinumon. Lumubi akan natongong manganggur alan yakadampak pandemi yakatikin ng salpui. Say paula akka perkarejuan nasida hobartu talentana dohot akka kemampuan nabi anggiat ditikina Tuhan buy hami sonang suharibu-ribuan maka sagatto nasinaroham dohot dinggan di basam pakke hami songo sisyamu nang pedimulana hupangasahod dirina nang paulakon na toropi alayolo do musay di ujung na mangoloy parsurum mangalehom mangan jala di pasahat nasida malima roti 2 dekes ya sadada danak na maniop di tanganna. Ali Tuhan dang adong nasotar patupaho. Saya pakai nang anak kon nami akada danak nang ditonga-tonga ni huria di bagas nabi be akan naukap rohana maniop roti doh dekke di tanganna ima hatam barita naulii. Ay marhite-hite saluhu nai. Gabe dipakai holo nang akada danak na mek-mek mga zara-zari, mga silehon-lehon nang tuaka na tua-tua pe. Sunggul-sunggul do tuhami nang akka na tua-tua ama inan nang akka opung. Gabi marsyazar siyan danak di Johannes Bidonomi, laho marsilehon-lehon san anong dibana, gabi marsaulihon torop jolma di tongani na humaliyang. Asi marohamali Tuhan, gari akan nasorodo pe tu pestai
Radero pe 12 bakul nari di nasida. Akan parpude pe dak kealuangan. Ala tok tonggo radi. Dang hea hahurangan. Manangisi pe zol manaro manopot tomat jalu basa-basa si panganon sinumos yakko. Alayang go narumiko talitu hadada si pangano pardagingon. Alay si panganon partodionido napala rumikot dihami ima makasagaton hatam na bediyai ganup ari ganup tiki sudi mahami makasagaton hatam na bediyai gawi pargugu na baru pasu-pasu na baru di saluhut na panggul miton ningulu nami yanak komu nanang majalo padidion jakum may Tuhan gabi partohap di harajaumu rodi saliling dililing na ajari na toras na asabuy toktong sungod na nahutangyo kam di bagay sa sedaryon siyan meton na toktong manggolom roti doho manggolom dekkei mual ni pasu-pasu di sadok panggul mitol ni ngulu nami. Mulumlak kami no siya bagus jorom na bedion, marulupuluk matod dinami ali Tuhan. Mulutung adong akasahi nami pamalum. Mulutung adong ang kanasoson di bagasan ate-ate nami, enek may asa niyang pakilalan nami, jala hitsat pakilalan nami. Na di bagasan parukilon, lungun ni roha, say homa Tuhan mangapuli asa tarapul situtu roha doh ate-ate nasida lumubi makil warga ni amang Rotary hapo sa tabunan inang referina si manjutak nang zumulu makabaluho na magtabunan pasu-pasu apuli jala pargugui asa dabot apul-apul na sumurong nasida siyan ho akan marsahid Robert Silalahi situa sahala panggabian nyonya sirigar boru si Tompul si Tohang situa Julianus si Manjuntak nyonya Hasugian boru si Tungkir Rumondang Limbong Sodang Arta Limbong Rudi sudiakan na tongon perawatan di bagas Nabi. Roma ho Tuhan manobo nasida di puduman Nabi sadaryon. Ape ho tangamu naguk huasoy naguk hamalumoni. Asa sumuang hahipason nasida. Jala marulupulup makasagaton asin roham dot denggan ni basam. Marhite-hite Jesus Kristus. Tangihon matang yang nami. Amin. Tapuji matu hatta marede maita.
Kurian itu hata sahak mahita tu padidion nabadia udul mahita dinganat tabi tu mangyakon dak danak nanak terdidion marede mahita jongjong makan atoras. Marhite-hite gowarni debata ama, gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang, narodo hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham zalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida, mangeahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamuak karongan nama buat danak sidi dionon. Tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibion nina mandok akasisianna. Budai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama. Anak dohotod di perbadia. Ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jalai ngok ma. Saina dong anakku hamu ganupari rasi rasaro azal nihasyanganon. Manangise na prosea dohot nididi dapotan hanguduan. Alay na so prosea honauhum sug. Tangiyo kamu madohatan debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong makan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di zama. Alai dipicang kasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus sugu marohana di dokma. Loas samu makadat dana hiro tuau. Unang orai hamuna sida. Ai diak kasih songonido harajaun di debata. Natuturo nahudohot hamu. Manangisepe anggo sosong dana ibana mazalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danahi dia pe matangan na tunasida ma masu nasi ope hamwakan atoras ni danak nanang tardidion hati dakok kamu mazolo hapur syautai rap mahamu makatid dakon.
Tonga lusi hamu mahata na husukut tonotu hamu. Di pangiro hamu do nuaing didio nakadadadahon. Tubagasan ni nahina porsiamuna alusi hamu ma. Rapamu mangalusi. Di pangido rohanami do. Ulaki kamuna di pangido rohanami do. Paduahon piha naolo do hauma muda anak komunaon asa di boto jala di hutun nasida atani debata alusia muma naolo do haum marsuru nasida tu gereja do tu perguruan nihuria Protestan asa gaibe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusia muma tong romahamu tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na pedi. Ali Hans naro hasudungan tampu bulun hudi di maho tubagasan gorni debata ama dohot tubagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gorni toddi parbadia amin. Lepas di pasu-pasu Tuhan debatamaho di habobongot mon Tuhara jauna olak neon rudi saliling ni lilingna amin. Ali Johannes Konture Pasaribu Udidi maho tubagasan gowarni debata ama dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gowarni toddi parbadia amin. Di pasu-pasu Tuhan debatamaho di habobongot mon Tuhara jauna olak neon rudi saliling ni lilingna amin. Sini. Di bawah ya. Di bawah. Ale Kenzi Lucio Tambunan hudidi maho tubagasan gorni debata ama dohot tubagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gorni toddi parbadia amin.
Di pasu-pasu Tuhan debatama ho di habobungot mon tuhara jonna ola nyon rodi saliling ni lelena. Amin. Ale Steflan Tambunan Udiri maho tu bagasan gor ni debata ama. Dohot tu bagasan gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan gor ni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho dio habo bongot mon tuhara zona ola nyon rudi saliling ni lelengna. Amin. Jongjong ma natoras ni danak na mabuat terdidi marede mahita. Dan martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatami akada dana kotuho. Jala di zakon horo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panea dihanguluan na saliling nilileng na. Asima roham doh dia kanatoras nidak danakon. Sai pergugui jala jari manasida. Manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli. Dia ka artani harajaomu. Amin. Laos jongjong mahita saluhutna. Tapasahat ma peliata tua dupan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi wap na husus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di pertibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asal lam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalani lehon,
nama nami na di benua gijang, sai pinar bedia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sederion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midahong. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhong, jala di pasaor honma damena tutodim. Hurian itu hata, luhuk nahami perhobas di huriata, bandita, situa, musik, media, pasahaton, selamat hari Minggu madehita saluhutna, tuhata mamasu-masu hita, horas. Kepada orang tua yang anak dibaptis juga turut di depan untuk bersalaman.